Amigos de Carpintería de Jesús, aquí enseñándoles y mostrándoles el arco que prácticamente estamos pintando. Le estamos dando apenas una fondeadita. Así es como va hasta el momento. Próximamente les enseñamos el acabado. Chécalo, papá. Así le estamos dando una fusqueada nada más, brisneando para que vayamos engrosando y vayamos dando el color poco a poquito, porque prácticamente este tono está muy delgado y no pinta prácticamente a la primera. Pero así va quedando. Chécalo, chécalo, papá. Bendiciones.